Sicome mi no voi far publicità a nisuni, parché dopo i me domanda tuti e va a finir che no go gnanca pi tempo a lavarme i pie, me son dita: ma dove i cate sti pom? Ragasi, dove che cate i pom? Nisuni che te bada. E ora go vardà inte el computer e go scoperto che in provincia de Verona ghe n'è un pom che l'è presidio slow food. Cosa è un presidio slow food? Nisuni che te bada. E ora go vardà su internet, praticamente ghe n'è de robe da magnar che l'è come el Panda, cioè le riscia de ndar perse, e sta asociazion che se ciama Slow Food a fa quel che a pol par dar na man. Bisogna che mete do pere, parché qua l'audience fa cusì, parché masa cultura, vero? Don cior sti pom, don cior sti pom. Son rivà e go catà el Melo Decio de Belfiore e adeso lo porten al vincitore, ah. E fè na bea improvisata. Na bea improvisata. Varda come che cor qua, no è autovelox qua. Sta qua l'è a cesa vecia de Belfiore. E sta qua l'è a cesa nova. Sto qua no ghe m'è gnente andar a mesa. Speta che domande, va. Sì? Ghe meteo quanto andar a mesa? 2 minuti anca manco! Savemi. Pom, pom, pom. Son rivà a Lancenigo e adeso vao in serca de Alberto. Qua co Alberto. Ma par veder che l'è quel proprio che mi serche, ghe fae tre domande. Sito Alberto? Sì. Sito Lancenigo? Sì. E te ga vinto do pom. Evviva! Ben, perfeto, eco qua. Varda che co sti pom qua te pol far el sgrandezon in piaza a Lancenigo, parché dopo te spieghe mi ben. Very source. Very source, se vedemo al prosimo premio. Pom, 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 pom.